Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tonton, subscribe, dan like, komen. Ikhwan tunggu. Ya, kita berada di kolam Amirales Waterboom. Ini kolam anak-anak. Ini tempat santai. Duduk. Ini lagi pembangunan tempat saung, tempat makan, santai, melihat di kolam. Ini tempat saung yang telah selesai untuk santai, tidak kehujanan dan tidak kepanasan sama keluarga. Masuk waterboom hanya biaya 10.000 tiket masuknya. Setelah kita masuk, fasilitas gratis. Hanya yang membayar pelampung, berenang, dan karaoke, nyanyi-nyanyi guys. Nah, ini lagi makan dan melihat ke tempat pemandian. Alamatnya di Gelombang, masuk dari pasar Gelombang arah ke Bitis, sesudah sekolah SD 6 Gelombang. Ini saung pinggir kolam. Inilah dia saung-saungnya, tempat santai melihat anak-anak warga yang sedang mandi. Ini dia, nah, tempat perosotan besar lagi mandi. Inilah dia guys, kolam besarnya. Nah, ini kuda di pinggir kolam, tempat kita santai dan foto-foto. Tempat foto anak-anak. Ya, ini anak-anak lagi masih kasih mandi sama teman-temannya. Cocok untuk belajar berenang. Takut guys untuk ke kolam renang Waterboom Amirales karena murah meriah, tapi bukan murahan. Ini dia anak-anak warga bahkan mengajak tetangganya untuk jalan-jalan mandi. Nah, ini perosotannya tinggi. Lagi main bola basket. Perosotan. Nah, antri perosotan. Pelampung itu bayar guys. Nah, cuma pelampung yang bayar guys, serunya gratis.